PGR VGR alongle tharlele tik netum sangse. Kachesong ajaimek kedeng isek along kopine akesung dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum adai che-en nangji. Litson Rongphar. Pardun Ron pen Karbi Students Association hamphang asong pen patirpi ponsi kethurmi ove khei longri kachinghon ajok angtan pen kevang West Karbi Anglong pen kechenglok along kaprek kaprek sorkar pen keraikom alongle PGR VGR anta nangcheraidet kedothip ajok inglong aso khei kedo kethak kesung angthek klangponlo. Halapu Mona Chauhan pachimitme pin Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan nangtharle serak non ajakong dote pusi kehang pado. Karbi Anglong Autonomous Council pen non sai kedeng purthimi akemang aputhak setame kebe keche angtan pen kevang atum aphan longle apatta kelongji aphan party amen pen V form keron varet ke mo aphi akesung kachesong nang pen ron thama nangdokokji pu alamthe pherangke angno lamthe jaipon. Labangso a V form abangke longle patta kipi ke lake inglong aso aphansi pichot nangji de pu alangtum Pawan Kumar Rai aphan ta pulo ma pupe. Athe labangke Pawan Kumar Rai ta amethang Bihari aphan ke amethang dak keche kebe aso atum ing aron re pen kipi atum aphan alangtum chipivek cheronvek pu alanglitum ta. Lasi laso apurthimi kemang labangke jasemet abangke chokche lapen jongsi pachok thuji pulo tangte labangke alanglitum inglong aso aphansi pichot nangji pu alanglitum klardak pen pangdaknoi. Non lang nang pulo tangte penang an circle office along ke laso purthimi akemang pu amen pen laso V form keron tanglo pen ke penang a Bengali atum kaprek prek akeche kebe aso me plengset plengset ason theklong. Lapen aron re pen ke ladak ke longle apatta ke pi un-e pu thekdak pulo tangte pini jongsi laso purthimi kemang pen 1000 punoi 2000 punoi 5000 vet abangphu adon atum jongsi longle patta long tanglo pen Karbi akhei aphan labangso 5000 atumsi kapanohok, halaso 5000 ajoine mo arnisi chesong thu nanglipo. Halaso longle patta keron ajoine komat atum areng ahuso nanglipo, komat atum jail dam atum dam nang, komat avi aphik bu nanglipo. Lasi laso abangke tongsokot pen alangtum chi-withdraw nangji, lapen jongsi chi-withdraw dre pulo tangte mesenlo, keduk kelak atar atum aphan longle patta pi pu lake mesen, itum ta welcome chorolo sitame labangso longle patta kipi ke inglong aso aphan panongvet si lake pi nangji, lapen inglong aso aphan sunglor si circle office sama atoi ni abang pivek nangji laso abangke. Atum obobji pu neli mathathe. Setame ilitum puthot leader atum, keja atum, asong chepupe, adhormo chepupe pen leader atum an isi a-united a-platform along do pen ilitum laso aputhak chesonglo pulote rat ke puthot nangchetudunji pusi neli ahin pen ke mathathe. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.